Libito lami nginguSamukelo wakaVilakati, Sam V. Namhla indlela yethu isibeka la endzaweni yaseLiyengo, lapho khona siyawube sikhuluma namake Mkhabela, lo nguyena afuya tinkukhu tasemakhaya. Tinkukhu tasemakhaya ke, njengoba litiko letekulima lihambisa kona embili kwekuthi ke asibuyele emuva, singalahli masiko ethu nako konke, nasekudleni singalahli kudla kwethu kwayitolo. Namhla ke sendzaweni yaseLiyengo, lapho khona siyokhuluma naye ke make, asitshele kabanti lo nguyena angumuntu lo wenta tona tinkukhu tasemakhaya. Uyasitshela kabanti ke ukuthi tinkukhu tasemakhaya utenta njani. Nani babukele emakhaya, ndawusitakala kakhulu ukuthi nangabe uyafisa kucala le business noma ke lokuba ngumlimi lo wenta ke tinkukhu tasemakhaya, utawukusita ke make lo vele asanesikhathi lesidze enta tona tinkukhu tasemakhaya. Kwamanje ke ngiyacela ukuthi ungayindzawo, uhambe nami, ngisayokuhlangana naye make endlini, asitshele kabanti ngato tinkukhu tasemakhaya. Let's go. Tinkukhu tasemakhaya tinkukhu letetayele kukhuliswa emakhaya etfu. Tikhulele emahhokweni lamancane ngoba phela tona tivumelekile kuphuma titihambele ngaphandle. Ivamisa kuba tinkhukhu letidla konke, lokufaka ekhatsi kudla lesikudlako singumndeni kanye nemvelo. Tinkhukhu tasemakhaya tidalelwe kusheshe titayele bulukhuni bendzawo, ngiko esikhatsini lesinyenti tingavalelwa. Ehlelweni letfu namuhla sinamake Khanyisile Mkhabela lovela endzaweni yaseLuyengo khona kaMkhabela. Sivakashele make Mkhabela lobekangenele umncintiswano we-Women Farmers of the Year 2012 kuze atosicocela kabanti ngato tinkhukhu tasemakhaya. Nangabe bofisile kufundza noma kwati ngekukhulisa tinkhukhu tasemakhaya kuze utikhulisele kondla umndeni wakho, noma ufuna kutitsengisa wakhe bozukwana, ngiso lesi sikhathi mbukeli. Sondzela kumabonakudze wakho mbukeli ekhaya, sifundze kanye kanye ngato phela tinkhukhu tasemakhaya. Make Mkhabela, lihlelo lakakudla kwempilo namhla lisilethela emabaleni akaMkhabela. Sitawucela nje kuva kabanti ngawe make, uchazele nebabukele emakhaya ukuthi ngabe make Mkhabela ungubani, wenta ini futhi. Oh, Vilakati, make Mkhabela ngu-women farm wa 2012, lapha khona ngangenela i-competition yebalimi babomake emakhaya, imisebenzi labayisebenzako emakhaya. Ngaba ku top 5 ke kaManzini region. Bengingene ngatona letinkukhu tasemakhaya netibhidvo lengitentako ngekusebenzisa i-permaculture, ngekulima ngekonga. Okay make. Uqale kanjani nje kwenta tinkukhu tasemakhaya, usitakele kanjani nje litiko letekulima, njengoba linkungilo lelikhutsata ukuthi silime, sente tinkukhu tasemakhaya, sihlanyele tihlahla? Ngabe wena usitakele kanjani, usitwa ngubani? Kusitakala kwami ngasita ukuthi ngibe ngumuntu lothanda iredio. Umsakato kangani ngiyawulalela. Kunetinhlelo taka agriculture labatifakako tebalimi. Kuthi musane ekhaya kuhlale phasi emitfundi, lolo kulakhaya kusebenzise ezi no niyadondla, phindze kube libhizinisi nase kukunengi. Ngicala lapho ke, ngithatha lifomu, ngiyajoyina ka Women Farmer, ngingena ngale tinkukhu, ngingena ngelibisi, ngingena ngengathi. Oh, nelibisi unalo la ekhaya? Nelibisi siyalisenga la khaya. Nemasi kakhulu, ama-customer athanda la masi. Okay, man. So make ngitawucela usitshele kabanje nyalo tinkukhu takho lo uthi wenda tinkukhu tasemakhaya nyalo. Nyalo. Nyalo tinkukhu takho tikhona nje. Tikhona nje nyalo tinkukhu. Ngabe tilisito kanganani tinkukhu la ekhaya emndenini nje nakubomakhelwane mhlawumbe labakhona bomakhelwane bala ekhaya? Tilisito kakhulu tinkhukhu tasekhaya cause inkhukhu lephilile. Lesikhanze bogogo basiphekela yona. Idla lokudla lokudliwa abantu, idla tshani. Idle konke nje maseko lamathathu. Sisebenzisa yona la khaya, siphindze sithengise, sifune timakethe, ema restaurant basithengele, ummemede futhi umsakato wakangwane ukuthi flea market ikhona kaManzini, ikhona kuMathapha, sifake emotweni nako siyothengisa. So make nje nina kwendeke nilale ngendlala la ekhaya? Akuzange sekwenteke, so long efika ngafika 93 ngizange sengilale ngendlala ngithi kudla kude. Sisebenza kona nje kudla. Siyabonga kakhulu make. Awu manje le tinkukhu takho tinganani nje letikhona nyalo, ngiletincane, ngiletisakhula noma ngilesetivele tilungele imakethe? Kunato tonke tigaba tetinkhukhu, kuneletisenesari letisakhuliswa, kunemiphaphane, kunemachudze, kunetikhukhukati, kunayo yonke nje inhlobo loyifunako. Okay. Cha kuyevakala make. No, make sitawucela ukuthi siphindze-ke sisukume nawe siye ehhokweni sibone tona tinkukhu takho la utihlela utibeke khona ukuthi tikhula njani, tidlani kanjani, konke lokho usichazele kabanti ehhokweni. Kude inkinga Vilakati sa. Okay. Mbukele ekhaya sesivele siyakhona ke ehhokweni lamake Mkhabela, siyobona khona ke ukuthi ugcine tinkukhu tasemakhaya ngempela yini, tidlani, utigcina kanjani make tinkukhu tasemakhaya. Emva kwe break mbukele emakhaya siyabuya. Bekunene lolu luju, lolu luju luproducewa khona la khaya, kusho ukuthi luju njengemlimi ngoba sibuka info yinye, sibuka ukuthi likhaya alisimame libe nako konke. Luju lolu lukhona la ekhaya emabhokisi. Ngifuya tinyosi entsambama, nginakelela tinyosi kulula ke emalangeni, awuticuphi esitolo. Lokusho ukuthi ungaqala ibhizinisi yetinyosi, wakha emabhokisi, uhambe uyothiya esigangeni nawenta luju lwetinyosi, ubeke libhokisi lakho uligcobisile i-wax lesigangeni, uhake esihlahleni. After 21 days uhluyohlola, ungathi tingenile. After 21 days uthatha libhokisi lakho lela utithiye khona, ubuya nato ekhaya. Na ufika ekhaya utihlalisa ebhokisini lelikhulu, bathi Swazi hive, leli likhulu libhokisi, bese so utihlalisa khona, titojwayela leli bhokisi, ulifaka ngalo kulothiye ngako. Bese na ucedza lapho ke so uyatithulela ekhathi kuleli bhokisi lelikhulu, so ufaka tinhlanga takho, uyavala. Tinyosi ke tiyamenenjwa malangeni lamahle, kusho ukuthi njalo emva kwemalanga emaviki lamabili uyawuhlakulela libhokisi lakho, uyawuhlakulela libhokisi lakho. Emva kwetinyanga letine umlimi asangavuna. Sithi ke umlimi akalihlole libhokisi lakhe, alibone atolikhona kulimeneja, bese soyavuna. Every 4 months uyavuna. Ebusika ke asivuni, na uma uvunile uyayintshontsha ntshontsha ngoba kufuna tihlale tinako lokudla, ngoba kudla kuyashoda ebusika. Kodwa njengoba ubona ke lana mnakethu ekhaya kami kunetihlahla tonke, kusho ukuthi mina ngiyavuna njalo, ngihlole ngabo 4 months ngivune, ngoba letihlahla tami tifaka imbali, tinyosi tidla imbali. Kusho ukuthi nakunetishakato tembila ulimi lekhaya, libhokisi letinyosi tiyagcwala. Lana ke emalangeni lamahle ma-butternut langa, ema-butternut nawo ngiyawalima, ngingumlimi wama-vegetables. Mathanga langa esintfu, leli lithanga lesintfu leli li more than 10 kg, alisuki phansi. Lokusho ukuthi na ufake manye umcuba emathanga ke emalangeni afuna umcuba emathanga, tikhutane ngesiswati. Majoti langa nawo ngiyawalima, lamajoti. Ngemaphuti lamhlophe, lokusho ukuthi nawungumlimi awulimi silimo sinye. Uthi liBhayibheli lithi hlanyela inhlanyelo yakho ekuseni, nemini, nentsambama, ngoba uyati takuphumelelisa. Kusho sina ungabe uhlulekile kutfola kuma-butternut, utawuvuna kumathanga. Nangabe uhlulekile kutfola kumathanga, utawuvuna luju, ngoba le climate iyatshintsha, lesimo selitulu sineguquguquka lekunga-understandeki kahle kumlimi. Nangabe ungakatholi kona, utawuba nema-grapefruit, ube nalama lemon, konke lokhu malangeni lamahle. Lokusho ukuthi nawungumake, nasikhuluma nge-food security, bani nako konke loku, letihlahla utihlanyele, ube ne-orchard yakho, ube ne-apiary. Tinyosi tiya ku-orchard, tiyawutsatsa, tiyatsatsela, tiyakha, takhaluju, nawe uyaphila futhi nabakhwehlela abantwana. Lokusho ukuthi-ke asibukeni tindzawo tonke nasikhuluma nge-food security, bese sigcilela kakhulu etintfweni tesiswati, ngoba abalimi labaningi, mnaketfu, banenkinga yokuthi bade timali. Ngicela kungena kakhulu kuleti mali, maswati. Akusiko konke lokudzinga imali. Umhlaba ingonyama ikunike mahhala, babeshifu. Tinkhomo, umcuba munengi kakhulu, kulabanye abawusebentisi. Letinhlanga takho, i-compost utakhela wena, uyigucugucule, uyende konke ize ilunge i-compost. After 3 months, 6 months, sewune-compost, uyafaka. Bomakoti, ngingasho ukuthi sukumani, sisebenteni, silime tintfo leti tesintfu, sicale ngato. Bhatata, mina nje ngingumlimi wabhatata. Bhatata nematabhane akudzingi nemaselwa kutsi utfole manyolo, tintfo letisebenta indigenously. Nginga-invite sonke sive semaswati ukuthi asesibuke kudla under food security, sishintshiselane lokudla, lo lolime inkomo athengisele lolime umbila. Mina ngikhule kunelisaka, kwakuthiwa le nkomo linemhlomo loluhlata, mnaketfu, kwakushintshisa le lelisaka zekuthiwa le nkomo lalifaka umbila, basinike lona umbila, thina sibaniketa inkomo. Lokusho ukuthi-ke asente i-bartering, lokahoho nyalo alime. Ngiyaba invite ke bonke balimi bakangwane ukuthi nasingena ku-agriculture simsebentise NAMBoard. NAMBoard uyakhona kusitholela imakethe. Asimsebenzise National Maize Corporation, tigulumba setika National Maize Corporation, konke sekutholakala khona, sekubusiswe ndzawo yini. Asifunze kufunza kulabanye balimi labathutane nathi. Angibonge kakhulu, maswati. Kuna Woman Farmer Foundation. Woman Farmer uphindze abe eswatini hani, phindze kube nabulembu laba bokhongo. Ngibona laba, ngibona labasilekelela ekufuyeni tinyosi, labasifundisako, ngibo labanema uniform, phindze babe ne-works, phindze bakufundise nekwakha libhokisi. Kanti naso umlimi sowucocodzele le lamakhafitsi, nawupheka loluju uphindze futhi uwasebenzise as wax, so ungachubeka ke. Ngiko ngitawutsandza ku-invite emaswati ukuthi akusuba lithanga nje. Nangabe kuluju lolu ulusefile, phindze uthathe lamasefela uwapheke, wente i-wax. Lokusho ukuthi asesifundzeni singemaswati ukuthi nange ma-fruits la mgwaqweni uyakhala. Babe e-former ndvunankulu, babe Paul Dlamini, uthi isola suka embabane kuthi ijuice, kodwa nama juice asesikwende sibe nema juice, ube ne juice ye grapefruit, eSwatini juice, eSwatini lemon juice, akube nema fritters elithanga. Labanye bethu abasinabalima, labanye bethu ba process. iNAMBoard singayi-invite ukuthi ayisubuka lana, ayifuse phela, kufusa yomise dried vegetables, dried lokuthite tithelo, sitawukhona ukukuthola konke eSwatini noma seku out of season. Angibonge, mnaketfu. Khona. Khona lana ehholweni fanele sivula kancane ngoba kuqinisako la. Asivuli kakhulu la kuhlala la khona labomake lasebane lasebaphumene bantfwana. Nalaba labatawuchobosela masinyane baphume nebantfwana. Sibe sibabeke bodvwana ke, sentele ukuthi batofuthumeta labantfwana sikhashanyana. Njengoba kukusebusika nje. Yes, ngoba ngale nakuhleli tikanye kanye tibese setiyabangisana, setiyatiphazamisa. Kanti wena sowugadzile umkhicito wakho ukuthi so soyaphuma. Okay. So lana nje ngile ngiletimantjwele leti kuphela. Ngileti nemantjwele nje kuphela la. Letinye tihle tiphunyuka ke tingena la. Fanele lihhoko lami ngalakha ngangalidivide, kanti kufuna ulidivide into three, wentele ukuthi bomake bahlale bodwa, bobabe bahlale bodwa, naleto letincane leti sengakafuni kucoshwa amagcuze kuhlale todvwana, ema-pullets, yes. Okay, lapha tiyatalela la. La tiyatalela la, nangala tiyatalela. Sasitibe kanye kanye letilulu ngalokhu bese tiyaphazamisana. Okay, so nyalo tinkhukhu takho nje leti nasetilungile uye wente njani imarket? Nasetilungile, okay, ngina WhatsApp group la sikhona sibafuyi khona la sithengisa khona, bese uyasho lotidzingako ukuthi ngicela ungilethele letingaka, noma endzaweni lengikuthi lihhotela lelithi lifuna tinkukhu letingaka. Utilihluthe noma utilethe tinjalo. Tinjalo, but bavame ukuthi tihluthe, utilethe, utidresse. Sesifundisiwe ke nalokuthi uyibulala njani nayijakeke emakethe. Okay, lo kusho ukuthi nje nawe nawulambile uvele uqonze ehhokweni. Nangilambile yes, ngiconze ehhokweni vele. Ngoba labantwana bahle bangawafuni emaphoshini. Bathanda le cause bakhule bakhanza sidla tona. Bakhule ngato vele. Yes. Okay. Hayi, siyabonga make, cishe sesibonile. So make, la yinje longakusho nje kulabasekhaya kuze babe njena nabo, bacale babe nanalihhoko nali, bafuye nabo tinkukhu, baphile njengawo njengoba ufresh kanjena nje? Lengingakusho kubalaleli emakhaya, kuba nemsebenzi akusiko lutho ucashwe ngumuntu. Umsebenzi udakhela wena usekhaya, uticabangele uhledi uthi nje, "UNkulunkulu wangiphathani la, wangiphatha inyawo." Lo baba lakhaya ke wavele wathi umsebenzi wakho ngilolo lakhaya. Mina ngiyakusupporta ngalokufunako. Uyangisupporta ke vele ngoba nangabe kwendeka tinkukhu tami setiphelelwe kudla, uyakhona ukuthi hayi, asibone utawuvala nasuthengisile. So tinkukhu tidlani tona? Kunekudla lokuhlukile noma solo tidla lombila lesi? Bebe sitifida ngato lokwasikhanza bogogo. Okay, nyalo ngitifida ngale start. Nabaphuma nje labantwana laba ngibanika start. Le starter silashiwe ngendlela ukuthi tivikeleke. Or defensive. Labantwana ngithi basuke basengakakwadi kudla umcakade. Yes, ngifaka starter, uthi 3, sithi 3 weeks, kuthi 3 weeks tidla le starter. Then ngiphinde ngikunike igrower lokho manje edlana kwami kwenteke ukuthi kutofaka tinsiba phela. Then ke nako Setiyabuya ngithi ke 3 weeks bese ke ngiyabhica nale mix fowl. Setiyacala ke tiyadla ke lapho ke setidla umbila, tidle emaveji. Oh, tifakela nemaveji tidla? Yes, lo tihleli la hokweni nje nga 2 tiyaphuma. Oh, tiphumela ngaphandle. Setiphumela ngaphandle, setiyogola tintsetse, setiyodla tibungu. Vele nje lokuhlala la hokweni kahle kahle tilala khona la. Laho tidzinga lendlu yato, yes. Tihlala la ndlini yato, wentele ukuthi tivikeleke kuletilwane. Ufensele tingato uphuma tiye kubomakhelwane, ngoba phela ubalile wena, ubale ukuthi ufuna Inzuzo. Yes, inzuzo, udle uphindze futhi uthengise. Okay, ma. Yes. Cha, siyabonga make, sesibonile, sibonga kakhulu ku leli thuba lelo sinike lona ukuthi size nathi sitobona tinkukhu tasemakhaya, ukuthi tiyakhona ukukhuliseka nathi. Sathi ukuthi emahhoko anathi letinye letimhlophe, kodwa ke namhla siyabona sawu nale yasekhaya uyayakhela elihhoko, uyiphathe kahle kuze kutowana. Baye bathuke vele nabafika lana bathi batothenga inkukhu, bakhanzele tasekhaya. Bathi, "Hawu, lelinkukhu lelingaka, lelinkukhu tasekhaya." Ngithi mina inkukhu yasekhaya iyafanana nalamdudu ngoba nayo inyama, but le i-rich ngakwekuthi yona idla konke. Idla konke. Yes, idla konke, iphumela ngaphandle iyotiphanzela. Sekuthi kwayo iphutha kukhula, but kufuna uyibeketelele. Kulokuphuta kwayo kukhula. Ya, singabakhuthata nje shem bomakhelwane, ngeke ngibatshele ukuthi inkukhu emakhaya uyaphila ngayo. Lo munye angenta tilulu, uyathengisa letilulu, solo lapho nawo usebhizinisini. Solo usebhizinisini. Lamantshele lawa saphumile njengale kubomake cause sekakhulile, sekatawudlela leti laba labancane bamfana, lama chicks lamancane. Wona se anendzawo yawo lekhaya lapha ahlala khona. Kunetindlwana la ngitikhokha khona, ngitifake khona ngekushiyana kwato. Mbukele ekhaya ke, siyabonga kakhulu ukuthi uhlalisane nathi elihlelweni Kudla Kwempilo. Mbukele ekhaya, siyathemba ukuthi na next week, evikini lelitako ngesintu sakithi, sitawuphindze sibe nawo elihlelweni, sesikuphatheleke letinye tindzaba letikhuluma ke ngako kudla kwempilo leti fresh, ngoba sihambela wonke umlimi kuze sikhone ukuthi nalongakhoni ekhaya agcine akhonile naye ukuthi angayicala kanjani ibhizinisi yetekulima abambisene nelitiko letekulima, i-Ministry of Agriculture. Siyabonga mbukele, asihlangane kulokutako Eswatini TV, sibuko semaSwati.